Baguio beans. Tinepong bungay ni. Yan po. Baguio beans siya po yan. Yan pong kabulaklak ko. Yan po. Baguio beans sila po din eh. Mimintrala pa mo pong mamunga. Bulaklak la pa. Tanglad. Sibuyas. Bulong na pong sibuyas din. Dito pong kakabit kong lalaga. Or yan. Dene po tanglad. Bataw. Bataw na po kanyan din. Or yan po. Atin na pong malunggay. Nino pong ating native manok yan. Dene po ring opo ko. Or yan. Opo. Opo la pong mabilog. Ayan. Paano pong karakalbunga din. Siguro po at sula po king 12 la po piraso. Bunga po. Dini po. Marakal kayo po manok. Rene po ang tanglad. Ayan. Ayan. Talbos kamuti. Reta pong bisang manyigang. Talbos kamuti po. Reta pong mababa presyon. Oh. Dini po. Ayan pong kalabasa. Mayroon na po siyang bungang nag-iisang ikaw. Yan o. Siguro mayroon pa po dyan nagtatago lang. O, ganyan na po rin chay take tangaldo. Pwede nila po. Yan. Ganyan po bayo lang tanam. Ini naman po rin kasunod kanyan. Yan po. Pechay. Dingokra. Mulberry. Yan. Yan pong balasenas tamong tinubo. Kinalat ko lang po ating tinubo. Yan. Yan pong gagawan ko lang organic po ring sira-sirang balasenas. Kabera po ating tinubo. Ayan. Balasenas siya po yan. Kakarakal din. Mulberry, okra. Ayan. Dini pulara. Oh. Kompleto tamo po Kenny. Tindin pong ampalaya o rene po o. Nag-iisang ikaw din yung ampalaya ko. Yan o. Mayroon na din po siyang maliit na bunga. O yan po o. Yan pong pipino yan, patola. Patula, kamanyang, ayan lamang po. Ayan po. Santing nane po. Ayan. Durot tayo, bayong ngaki. Ayan.
Mm.